Riccardo, numero 9 Baseggio Filippo, numero 10 Cecchelli, numero 11 Baseggio Marco. A disposizione del mister Carretta Marco, numero 12 Furlanetto, numero 13 Coloni, numero 14 Caeran, numero 15 Michelin, numero 16 Sartor, numero 17 Merlo, numero 18 Tessariol. Per il Vedelago, numero 1 Dorella, numero 2 Trentin, numero 3 Gansan, numero 4 Ella, numero 5 Bellini.